itu berang sekali ku si bendi tu balik-balik tu malidang kumudo tadi ri taluk sehingga iko kini ke simpang aru pulo. Doktor bakato bagulambe tu mangalo pak berang kambo kok tambah aye tambah sagu mula pak bakato lainyo ku si bendi kalau le tambah aye tambah sagu manga ke simpang aru ang suruhan takkan ke kampung Kalawi yang amu ada membawa cu itu ketonyo kini ndak direntang ai panjang bana. Langsung kaninyo ka simpang aru bertambah lama lari kudo kak belaka buni tapak itu bana mula kini dasar rantang kubu rantang cupi katigo le rantang panjang le lamo lambe tangga jalan kain cawu panjang rasa milen lapuk tarampai ditarali le lamo lambe le tangga jalan tibo di simpang aru kini Kota Pampang nomor 25 tampak laman desa Ripah di halaman di Siko koma Pak Kusi yongkos di bayi dek jahidin oh bendi pai nyola tinggalnya jinjang kopur masuk itu bakato kabake mande o mande yo kok di Siko rumah oh apa Ibrahim yo mandei menjawab mande bagulambe iyo di Siko marumah Pak Ibrahim mengkumudo masuk lang kumudo dari mano kumudo tadi mandang awak nyopang kumudo dan bilang dagang si Jahidin menyambut kabake mande o mande dangakan mula mangabang kumudo o mande jo ambo yonde iko Jahidin oh anak mande namande sarakan sekolah o kabatawi takajui mande nasaripa onde Jahidin nak kanduang iyo lupo mande jawa anak kopatui bana mande yang lupon nak lagapuk hadang badan waang lena kolakunya rancak jange waang mana ona patui lupo oh mande jawaang mana oh Jahidin nyoimbau ramuna mola kate rumah ramuna nak kanduang na turunlah kau dari rumah na udahlah pulang dari Batawi lena ba itu katonyo mande takaji upi ramuna orang muna sadang maoya oyak masin talatak pinjai mola kajo guntiang nyuturi cando kailaman kironyo udah si Jahidin oh bakato ramuna bagulambe onde udah Jahidin mula kironyo laila pulang udah oh dari rantau udah keceimun udah nak pulang-pulang leda dia lah udah badan imun lah kurui dah menunggu dah madai kini le pulang dari rantau oh naik ladai kate rumah biaya imun bawa mula kini kopor nangadang ko biala udah mau barek mana cu itu katanya kini ila naik kate rumah ladudu ate kurisi tampe tangan nate meja elo esajo nanyo kaji mula radinda kanyo kana adoe nyobuwe cando mula kopi mani ambil kini piring 2 buah nyobali ketupek jogule paku nanado di simpang aru waktu itu obakato ramuna malakini onde udah Jahidin dangakan mula minum ladai kopi mani makan ketupek dah
ojo gule paku dulu dae kok kabatana bare lunado doda abak ke padang pe batenggang madae. Oh tapi udah nak kana modo memakan ketupik jo gule paku udah biasa. Oh makan roti madah mandana le kator pitu tepana sinan mula kini si jaidin ora munarang akan mula mangaitu nang kau sabu yo di mangaitu nang kau baco dang akan bana jale-jale anak siamang siandowai menggatuk pinang tesimumu jangan tagamang di owai udah biasa sakit hidup madi kok bokana masuk dah olu baraki di rajo dah olu semalam di batang hari kok bokana masuk nanda olu maramuna sekarang indah oh elok lai madi pokok di kana udah masuk ketek madi di laponasi ambonyo abi abak muna madi mujule bapak ojo mande mangadang kan ko indah sansai di badanan ambola bagi diambo dia memang sabana ganji maramuna tabakar rumah di balai gadang mentinggal rumah rajo alam batu ijuk batatame liye kepado di ikan gadang kok dapet lubuk na dalam memang lupo jo jasolimeh tapi diambo dia ndak co itu mah dia biar dapet lubuk na dalam jasolimeh bukan aju kondak dek limeh dia nak kagadang rang kuncang masuk dalam lime supaya wayi nak dingin kini dapet lubuk na dalam jaso lime kambokan aju biala mani obana tabu jaso tanah di kalau poinda madi itu bana dan nyolai indak dirantang yo panjang bana ribadan indah kalamu antaronyo abaklah pulang dari pasar membawa bare setengah buntir onyo turui le abak bagu lambe o manangkui kampu kaki onde abak iko jaidin nana abak nan bak sarakan sekolah kabatawi leba abak kadi bilang dagang di sinan otak kajui abak di kini ondewaang mula jaidine iyo lupo abak jawaang na olai lawaang pulang dari rantau mana idu abak ikut contohnya mana abak kan jatuh kapan siun mana indak tahu kosi biala iko indak